Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphal ni 27, kum 2022, Pathienni a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. An thil ngir le inzawmin ISF haiin zani khan NHA le Infraco Private Limited ṭhuoituhai an inhmupui. Assam sawrkarin Meghalaya lut ding lirtheihai an la khuokhir. Darkar 48 sunga sawt Meghalaya-in district pasaria internet a sukchawl chu a la pawtsei. Karnataka sawrkarin Uniform Civil Code sukpuitling a tum. Turkey-in Syria rama um Kurdish hai run a tum. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Liem ta tarik ni 25 khan National Highway Authority of India, NC Hills Indigenous Students Forum le NH 54E contractor M/S Dinesh Chandra Agrawal Infraco Private Limited hai chu ISF-in a thil demand hai le inzawmin Pu Sanjeev Kumar, Regional Officer North East, National Highway Authority of India a chair lakna hnuoia Haflong-a an inbiekpui. National Highway siem leia in le ram suksieta umhai compensation pek chungchang dam thawktu a ni huna a ram mi ditsak bik an ni ding thuhai dam an hril a. Ṭhalai inchuklaihai ta dinga competitive coaching a thlawna kum tina buotsai pek chungchang dam an hril a nih. Inbiek a ni huna hin lo sinthawhaiin an thlairahai zawrna ding dam, organic market stall bawl dan ding dam an hril a. National Highway-in a ram a hrawhai hrim hrim ta dingin Village Approach Road, waiting shed le village signboard siem pek ni sien ti thuhai an hril a. Rimbanglaw khawsunga tunnel le Jatinga khawsunga top down bridge hai chu an hming Nimbanglaw Tunnel le Jatinga Bridge-a inbuk an rawt a, wayside amenities siemna ding hmunhai hril tlangin Jatinga top down bridge hi India rama ding chun a um sun a ni leiin cheimawi ni sien an tih. Hienghai baka hin RO Pu Sanjeev chun ISF hai kuoma ropeway siemna ding hmun pakhat a remchangna dinga an ringna tak proposal hung pe lut dingin a hril pek bawk a nih. M/S Dinesh Chandra Agrawal Infraco Private Limited chun contractor hmasahai angin sin zo lovin an maksan ve naw ding thu an hril a, mipuiin ring zo dingin an ngen bawk a nih. Presbyterian Youth Fellowship P Hnachangzawl Unit chun tarik ni 24 le 25 khan Golden Jubilee chu um ni khamin ropui le phuisui takin an hmang. Golden Jubilee lungmawi hi Reverend Chawnghekthang Hekte, PYF leader Ngaibantlang Presbytery-in a hawng a, souvenir buotsaia um chu Upa Lalhmunhuol Hmar, moderator Ngaibantlang Presbytery-in a tlangzar. Pathien thucha ṭha tak tak Reverend Kawlthanglien Infimate, Executive Secretary Reverend Laldinglien Inbun, Harangajao Sub-District in-charge Pu Laltu Vungtular, Sunday School Coordinator Ngaibantlang Presbytery haia inthawk ngaithlak a nih. Ṭhuoitu hmasahai chawimawina thuziek mawi inhlan an ni el bakah kohran mipuiin ṭum thum zet hla pawl an sak bawk a nih. Hmun dang dang le tlang dang danga lo umhai khawm hmun khata infun khawmin hi Jubilee hi ropui takin an hmang a, ruoi buotsaia um khawm hlim tlang takin an kil tlang a, zan huna hla ruoi an ṭhe bawk a nih. Venghimtu chi dang danghai kara inhmelhrietna ṭha lem umin sin hrat lema fepui a ni beiseinain Assam Police Commando ding lak tharhai India sipaihaiin training an pek thu Defence thupesawngtuin a hril a. Ni 40 sung aw ding training hi Assam le Meghalaya sung hmun dang danga Thlaphal ni 21 khan ṭan a lo ni tak thu Defence thusuok chun a tarlang. Training hi thawk hni basic phase le advance phase-a nei ning a ta. Basic military training-a hin commando hai taksa le ngaituona tieng hriselna ṭha tak an nei thei dan ding inchuktir ning an ta. Advance military training-a hin ral do dan ding le dan le thupek kengkaw dan ding inchuktir an ni ding thu Defence thupesawngtu Lieutenant Colonel Mahendra Rawat chun a hril. Ramri lai buoina suok dodal le lungsenin Meghalaya hmun ṭhenkhat khatahai buoina siemtu an la um deu zing leiin Assam sawrkar chun Assam mi le mimal motorhai Shillong khawpui lut ding a la khuokhir a. Zani Inrinni chen khan Assam sawrkarin Meghalaya lut ding Assam registration number nei motorhai a khuokhir ninga a tlingna a ni ta. Thudongnain a tarlang danin Meghalaya dan le thupek ngirhmun khawm ṭhat tieng pan pei tain Shillong khawpui sung sumdawngna hmun le dawrhai khawm hawng niin tlang lampuiahai motor khawm ṭha takin an tlan thei zing ta. Mipuiin an nghakhla le kum 10 chuong zet ding sukchawl a ni hnungin Silchar le Imphal inkar Alliance Air vuongnain service ṭan nawk tang a tih. Vuongna hi sawrkar thlungpui hmalakna UDAN scheme hnuoia service ding le vuong man tlangpui neka tlawm subsidized rate-a vuong thei ning a tih. Alliance Air hin nitin a vuongna Silchar le Imphal inkarin vuongtir a ta. Mizoram khawpui Aizawl le Nagaland Dimapur hai Silchar le thlung mat bawk a tih. Alliance Air vuongna hi mi 70 chuong theina vuongna chin ATR 72 aircraft hi Silchar Airport-a inthawk chawhnung dar 1 le minute 5-in vuong suok a ta, minute 45 a vuong hnungin chawhnung dar 2 le minute 10-in Imphal tlung hlak a tih. A ṭanna dingin liem ta Zirtawpni khan mi 30 phurin Silchar Airport-a inthawkin Imphal panin a lo vuong ṭan ta. Congress member H Melvin Chief Executive Member CEM nina hnuoia Congress le MNF inkawpa Mara Autonomous District Council MADC sawrkar an siem liem ta Zirtawpni khan ringzo a hlaw ta nawh tiin MADC rorel fe mek ni nunhnung tak BJP MLA L Priscilla-in ringzo nawna no confidence motion a put lut a. Member 15-in Congress MNF sawrkar ringzo nawna tieng vote an pek a, a la ringzo tieng member pakuo chauin vote an pek. A ringzo naw member an tam lem leiin Congress le MNF inkawpa Mara Autonomous District Council MADC sawrkar chu hne ban a nih. State BJP President Vanlalhmuaka-in a hril danin member 25 umna Mara Autonomous District Council MADC sawrkar siem dingin hma an lak dinga thlawptu member 15 an nei thu a hril. Tukum Thlaphur ni 5 khan MADC inthlang nei niin sawrkar siem thei khawpa party hrat an um naw a, BJP chu party mala hrat tak niin biel 12-a hratna a chang a, MNF-in pakuo le Congress-in biel palia hratna a chang ve a nih. Sawrkar siem hlei thei lova kar thum an um hnungin Thlado ni 1 khan CEM H Melvin keithuoinain Congress le MNF ṭhangruolin sawrkar an siem a nih. Thlaphal ni 25 khan thusuok siemin Meghalaya sawrkar chun district pasaria mobile internet a lo sukchawl shutdown chu zani Inrinni zing dar 10 le a chenvea inthawk tiemin darkar 48 dang a keisei nawk a. Assam le Meghalaya ramri buoi hringna chan chen tlung buoina an darsap inlau leia state sawrkarin mobile internet hai hi a sukchawl a nih. State Police thusuokin a tarlang danin social media hieng WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube le a dang dang hai hmangin dan le thupek ngirhmun sukse thei ding thil thedar hlak a ni leiin darkar 48 sung sukchawl nawk phawt a nih. District pasari mobile internet shutdown lai West Jaintia Hills, East Jaintia Hills, East Khasi Hills, Ri Bhoi, Eastern West Khasi Hills, West Khasi Hills le South West Khasi Hills district hai an nih. Union Minister Nitin Gadkari-in liem ta Zirtawpnia a hril danin India sawrkar ta motor kum 15 neka tam hmang tahai hrim hrim hnawl an ni ta ding a, state hai khawm policy thar le inzawmin inhriettirna pek an ni ta. Nagpur-a kum tina hmang hlak Annual Agro Vision Agriculture Exhibition a hawng huna hi thu hi Gadkari-in a hril a nih a. Prime Minister Narendra Modi thurawn angin India sawrkar ta le hmang motor hai hrim hrim kum 15 chung hmang an lo ni ta chun hnawl ning an ta. India sawrkar policy thar hi state tinin mani state chita hmang le sukpuitling dinga inhriettirna lekha pek an ni tak thu a hril lang sa bawk. Sawrkar thlungpuiin job card tia hriet lar Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA scheme sukpuitling dan ennawn ding le tuta neka ṭangkai lema hmang a ni theina ding lampui daptu dingin committee an din a. Anni hin MGNREGA hi pasietna dona dinga hmangruo poimaw a tling thei ding am ti ennawn an ta. Committee hi Rural Development Secretary lo ni hlak Amarjit Sinha-in inrawi a tih. Sawrkar kuta thurawn le ṭha ding awma an hriet hai tuta inthawk thla thum sung pe lut an tih. Thlaphal ni 21 khan an voi khat inṭhungna dingin inkhawm meeting an nei a. MGNREGA hi state pasie hieng Uttar Pradesh le Bihar han pasiet dona dingin chuong taluo chun an hmang ṭangkai naw a, state hausa Kerala hai ruok chun fak le dawn el khela sum lamna ding lampui asset creation siemin an ṭangkaipui anga hril a nih. Mitin angkhata an leng theina dingin Karnataka Chief Minister Basavaraj Bommai chun a state-a Uniform Civil Code sukpuitling dingin lungril a siem thu a hril a, ngun taka ngaituo a ṭulin a sawrkar chun sukpuitling ngei a nuom a, a hlawtling theina dingin sawrkar chun hma a lak ding thu a hril sa bawk a nih. Karnataka chau ni lovin Assam le Uttarakhand ṭhangin BJP-in lalna state ṭhenkhatin UCC sukpuitling an nuom thu an lo hril ta kha a nih. India-in lungril taka a do China chungchanga Prime Minister Narendra Modi ngaidan a detin India le China ramri laia India-in a sipai le ralthuom tam tak ramri vengtu dinga a sie a inthawk a ngaidan le hmalak dan hai hriet le hmu thei dingin a um thu External Affairs Minister S Jaishankar chun a hril a. Ni khat laia Prime Minister Narendra Modi-in Chinese President Xi Jinping an chibaipui sel kaltu tieng han PM Modi an sawisel le dem leia External Affairs Minister-in a dawn letna a nih. Hieng lai zing hin Thlaphal ni 26-a inthawk ni 28 inkar sung India le France han venghimna defence tieng pang hril tlang dinga inbiekna a vawi lina Fourth Indian to France Annual Defence Dialogue an nei huna Defence Minister Rajnath Singh le Minister of Armed Forces France Republican Sébastien Lecornu han chair lain inbiekna kei ṭhuoi an tih. Turkey-in Syria rama umhmun khur Kurdish hai run a tum thu Kurdish General chun chanchinbumihai a hril a. A hril peina a chun Syria rama Kurdish sipai umhai chu ISIS tukdawl tuma US sipaihai ṭhangpuituhai an nih. Turkey-in Kurdish hai chunga chet a thaw chun Syria rama US sipai um sang chungin harsatna namen lo an tuok bawk ding a nih. General Mazloum Abdi chun Turkey laka an inveng a ṭul leiin US sipaihai chu ISIS hai dapna kawnga an ṭhangpui thei tak naw ding thu a hril sa bawk a nih. US sipaihai le inthoka joint operation fe mek chu theitawp suoa thlawp an nuom a chu a ram le sipaihai humhal a ṭul leiin Kurdish hai chun US an thlawp thei ta naw ding thu ei chanchin lakna chun a hril a. Kurdish thuneituhai chun chanchin an dawng le inruolin inring zinga um dingin a sipaihai an cha a, a ṭul hun huna huoisen taka bei let dingin an cha sa bawk a nih. Soviet hun sunga phingṭam leia thi Holodomor tia hriet lar kum 1932 a inthoka 33 sunga hringna chanhai le tuta ṭuma Russia-in Ukraine chunga chet a thawna leia hringna chantuhai popo lungman Russia-in a chawi ding ti Ukrainian thuneituhai chun an hril a. Kum danga an lo inser hlak angin zani Inrinni kha Ukraine chun Holodomor hun sunga thihai ta dingin hun ser an nei a. Andriy Yermak ngei khawmin Telegram fe thlengin an lungman an chawi ding thu a hril sa bawk a nih. Kum 1932 khan Joseph Stalin keiṭhuoina hnuoia Soviet Union chun Ukraine rama bu le bal um taphot khapna an nei leiin Ukraine mi le sa tam takin fak le dawn an tlasam a. Hun khirkhan tak Holodomor tia hriet lar sung khan Ukraine mi le sa maktaduoi chungin an hringna an chan pha a nih. Hi thina le inzawm hin Ukraine chun kum tin annihai hriet zingna leiin hun ser hmang hlak a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. COVID-19 laka inthoka i him theina dingin kar inhlatna dan, mask bun le kut sawp fai lo ngai poimaw la. Sawrkar thu zawmin COVID dangdawi lo la bawk rawh. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmangin hoi.